Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 mac 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aziya bút fúzar de dol fúzar hotá hoiyúm kiccú. Kiccú bút fúza ar kiccú dol fúza. Insán hóde íbare, insán zibá dol fúza goré, íba loi bút fúza yían loiyóre bec kom hoddúr de yían. Zibáye bút fúzer, híbar, íbaye cirik goijjé, híbar guná maf nái. Bút fúzer dua, Allar hoggúa maner de tálla bút fúzer de. Cirik goijjé, íbar guná maf nái. Ar uggúa dol fúza asé. Dol fúza zibá goto 6 taríke ekkán añí kilip di hotá. Ziyán honó córiyotor, honó Kuranor ar hádisottu zudi honó uggúa dalail dalaili zudi honó mikká zudi uggúa héndilla dolil zudi táke, onoráttu híyan córiyotor hélaf óiye dé. Ki óiye dé? Córiyotor hélaf óiye dé. Zará niki dol fúza goródde manúic ókkol asó, dol puzari ókkol. Beggínottú no, dol puzari ókkolottu hotá yían loi thana sula óiye dé. Beggínottú no. Tóile onorá zará niki hotá yíanoré thani gulú gorór. Gulú gorór, gulúr boyan dor, gulú nize gorór. Golotor boyan dor, golot nize gorór. Añí no hoói de, héddur héddur thani thaniyoré boyan dor. Onoráttu zudi uggúa héndilla Kuranor ayat kúlasar sáñte buzá za de héndilla, ar uggúa hádis kúlasar sáñte buzá za de héndilla. Zibá bariyó nahá, boiyaró nahá. Aró yían hoitó zaiyóre Kuran ayatoré golot forór. Kiccú manúic asé dé Kuranor ayatoré golot forór. Onorá dol fuzari zará asó, añár hotá ziyán hoiyí añí, Bocóu Ataulla sáb óite dóriyoré, híbar ziín komandar ókkol lamattú asé, híin óite dóriyoré, híbar fúañti aró proyok ókkol zará ham gorér, tará óite dóriyoré. Bídiyo yíanot, 12-14 minit bídiyo yíanor mazé hotá ziín hoiyí, híinor uore onorá honnánti cirik óiye dé, honnánti Islamor hélaf óiye dé. Hélaf yíanor zoriya bála bura ki ódde? Híanor uggúa Kuranor ayat, uggúa hádis mozbutor sáñte loiyóre gurufot goillé goró, mogor nofaró dóile nizottí golot óiye buli hoiyóre maf sai félo. Ab noódde nosoódde óile nizor boiyan nizor mukót mara zaibou. Dol puzari ókkol zará asó, iín onorá dol puzari ókkol asó dé, hítaralla buliyóre. Zibá óba ógoi. Dolor bútore tuáñra endilla mojnun ói giyói dé, Alla Rosulor Kuran ki hádis ziín asé, iínor uddá héçe bútore gólai di, gulú goitté goitté, gulú goitté goitté, ar gulú goríbar uddá rasta nái fán gorí félaiyó. Ziyán no hoói de yían hoóiyoré éçe thaniyoré nize hoiyó, no fúnai de yían maincóre bola zuri thaniyoré nize fúnaiyó. Ar Kuran forí baiccót kissú maincé Kuranor ayator mazé kiccú kiccú hórof gótti anór, elómdar kuwolor. Uggúa, nombor 1, añáre nam dóijje de ítarare, aññí yó nam dóri hoói. Nurul Salam Soidda sáb, tuñí Kuranor ayat abbar foró goi cúndor gorí. Yá noóile tuñí foijjó de híbare, uá uggúa gótti aní diyó de íba Allar hañsé touba goró goi. Etolla iín añí fotuwa dilam de. Ibá gura jamaat ke kafer inkilab hoilam de. Ene, وضع الشيء في غير محله. Iín boro zulumor hotá. Zulum hare hoó de, وضع الشيء في غير محله. Ze Ze ciz zeçé estemal gora fore, estemal no gorí arekkán zagat estemal goille, íbare zulum hoó. وإن الشرك لظلم عظيم. Yáto ín to beca beci mamela háraf soler, koumor hálot to beci háraf. Óite óite zulum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Keén asó báiyain? Íte zodi Kuran Córif uddá golti foredde óile, tallái honó zoza no aiyér. Kuran Córif sábar beci kaháni zanos, Kuran golti foros. Toi tui engorí ká sábar kaháni zanos de manúic, Kuran golti foillé ki óde yían tui hoói no faros. Maáni hoóikka uçé din tui hoói no faros. Ene, ar tottí de edún akole foóijjalar, ziyót mazé fotuwa dos, yíot golot dos. Kuran Córif ki tui banaiyós fán gorí ore, aññí uitaré kafer fotuwa di de no né? Tui kafer fotuwa di faros de, Allaye toré zimmadari yían diyé né ki kafer fotuwa dibálla? Híyan náki Allaye ettí tui especial amol loi aiccós de, aññí itaré kafer fotuwa diyum, utaré musolmanor fotuwa diyum. Kuran golti foros de beça uggúa, tui keéngorí ore ar zonoré kafer fotuwa dor, ar wa ibá ki tor góttu ainníli de wa niki? Aine? Nizor gín nize no gunós, no sinós, úri bangós tinnán, no buzós ekkán, úri bangós tinnán. Óre dhañçe moloi kúalaibálla buli ore din basaibálla kucíc goró de en hoór, dhebal dor buli hoór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar tuñí héçe ziín hoiyó hotá, hotá híin tuñí ripit gorí fúniyóre, Kuran ayat foijjó de íbaré fúni, tuñí híbaré abbar Allar hañsé touba gorí, añáttu golot óiye de en hoi, maincór hañsé hoói aiccó. Allar hañsé hoiyó de, hoibá de yar fóti, maincór fóti yó hoói aiccó. Kiyá noóile maincé tuáñre ki buli tháribo? Anpor jahil buli tháribo. Maáni no buzé de, zibáye híbaye údda Kuranor ayatoré sóiyi gorí foré. Mukiyadi no zainle sai sai foré. Wa uggúa untí aní miyai diyó diya, héngorí kiyé no foré. No zané de híbaye údda. Ar beci buzó yar dol gorí foittó zaiyóre wa, yían golot goijjó tuñí. Ar tuñí zibá dol fuñza gorór, dol híbar ikká thani loi zaiyóre hoódde yían tuñí sobse betar gulur gorór, gulu gorór. Tuáñtti zudi elóm zattáran asé, zeddúr diyé Allaye, Allar mazé behétor, tuáñrgán tuáñlla. Híyanot zudi honó ekkán golot solot nelaiyóre zudi aní faródde óile, Islamor dairar bútore uggúa Kuranor ayat, uggúa hádis. Cirik honnántu óiye de, aññí hoiyí de yíanor uore, ar arekkán yáttu baró behétor bura honnántu óiye de, iínoré tuáñra aníyore ziyótti aibá, yíot zaito hoilé zaiyum, yíot ainto hoilé yíot aníyum. Toiyar. Yar baade aró manúic, ar uggúa héndilla, ki nam hoó, uggúa ar uggúa de asé, nam de bicí cúndora, Istimailla Kamailla hoódde híba eriya. Dicár nam, íbattu bóle maiyafuaindór ki ki dekíle bicí gom lage. Íba yó hádis diyar, Kuran Córif der, hádis doros der maincóre. Mushtaq ibá hár boyanat ummade awamor jozbat loire kéla. Ar awamor mani ummade zin adá forainna ókkol asé ya, adá moloiyol, iín loiyore kéla faribá. Zin naqisul elom asé. Ene, íbattu beçiyaindór ki ki dekíle bicí gom lage de bóle. Onora boyan fúinno de óibo, en keén gom lage de, hoódde aññí keéngorí gorí tái fari, bicí hotá ókkol fúinno de óibo. Híba yó aññí no hoói de héddur, hoói hoóiyoré. Gulú goijjó de híyanor mazé Allar hañsé touba goró goi tou foila cúrot, yá tuáñttu zodi uggúa behétor, aññí hoói de híyan cirikot giyé, folanat giyé, dosanat giyé, Islamor nuksan óiye, folana óiye, dosana óiye, honókkan zodi kiccú foódde óile, uggúa hádis, uggúa Kuranor ayat, kúlasar sáñte, tuáñr hotá no, Allar hotá de, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hotá ówa foribó, endilla mutaakid cis ówa foribó, yíanor dóriya zolil yían, dolil yían faa za foribó, héndilla cis loiyóre, tuñí aiyó dóile faror, ar tuáñtti maiyafuaindór cis gom lager no gom lager hín, tuáñra apna zagat raikkó, maincóre no fúnaiyó, yían bicí aib. Tuáñr dóil maincé Kuranor doros dor hoódde, híyan ebbere kúthole munaseb, Tuáñlla uddá no, maincólla yó no, amam maincólla bañal, zibá niki kiccú no zane, híballa uddá no. Aró héndilla de asé, bout manúic asé, añár namor uore. De asé, aró hoggúa manúic asé, zinor hoddúne nam no hoó, héne alal hawa uçíyore zargói, ar uggúa Abu Ahámod Wosí hoódde híba eriya. Balfura tuñí háiyo de bái. Ki háiyo de? Balfura tuñí háiyo de. Kiyá? Balfura háile manúic pujari boni zagói, bút ói zagói. Bút ói gile goi híba yar kiccú no deké. Kiccú no deké. Tuáñr suge kiccú no dekódde étalla tuñí gulú goródde. Aññí hoiyí de yíanor mazé uggúa Kuranor ayat edde uggúa hádis zudi aníyore fit gorí di faittá, tóile tuñí hoitán de ki, tuñí balfura háiyo de manúic no. Lekin tuñí añáre ziyán hoiyó, híyanor mazé tuñí kiyal goró goi, balfura tuñí háiyo né náki aññí háiyi. Aijjó udda, ehóno anewala muúmikká 10 bosór baade yó zodi se híyanot mazé tuaite, tuaite, tuaite tuáñrar zindigi fúrai zagói faribá, tuai de no faibá, héndilla de nái. Honikiye dolail dolil di faribá de héndilla. Agorce zattú asé, híte zetókkonot hoó. Kúla sassáñte, tuñí YouTube channel diyóre, na, Nur Fattirkilla, endilla ibá en óiye diya, Kuranor ayat ibá niya, hádis ibá ya. Ar ene hodún, ailla zailla ye uite leki, ite leki, fot banai, tot banai, hodún fúnai diye de, itattú fúinne uite bole, uitattú fúinne ite bole, iín diyóre añáre buz diya no foribó. Kúla sai híinor buz aññí agottú lota faiya. Bekkíne, zará niki pujari, but fuzo yade cirik gorér, ar hodún gulú gorér diya dol Rohingya thaimodore deí no faror buliyóre, ar zonor hotá ekkán loiyóre, Allar loiyóre, Allar hádis Kuran loiyóre dhekká maror goi de, híyan Kuran Islamor dinor udda no dekódde tuáñra. Ki no dekódde? Islamor dinor udda no dekódde. Islamor dinor zodi dekíta, uitarare deí no faror, faror hín tuáñra apna zagat. Tuáñra zeduggún maitto, zeduggúne mator, hín bekkún tuáñra dol óiso, tuáñra hín tuáñra ódode. Sala bossa íbattú neilló de, salar bossa, uggúa meisir bossa ódde no. Ódode sala bossa íbattú neilló de furan nottí. Furan sala bossattú neilé, ezzonor dhoilot boicco, ezzonor dhoilot boicco, ezzonor dhoilot boicco, toi bekkíne hotá hín hoódde, yíñot hoódde. Tuáñrar fisé fisé, tuáñrar pujari ókkol asé, híine hoódde hotá hín, híinottú hóraf ladde kiyá, hítara, uitarare deí no faror fúñti fúñti, aññí yó tarár hotá hoiyí, tuáñra, aññí hoiyí de yíanor udda, Kuranor mazé loi zaiyóre uldha fit goródde, lekin tuáñrar fit ín nahár, dhake bazar udda nozar. Dhake zafan gorí mehénnot gorí tuaite aisó, agorce tuaite aisó, aiyóre zodi honikiye foódde óile, marhaba. Toiyar así. Toiyar así, tuáñra yó híyan loiyóre, falana zagat, dasana zagat, ín hoiyó, éçe toiyar óiyo. Hánnak, bútore, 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 añára éçe toiyar óir, dinolla eén goró, raitolla eén goró, ín hoi faida nái. Mozbutir sáñte, ze honó ki, uggúa Kuranor ayat, uggúa hádis. Aññí noiya zobanar sahaba ókkol iín, eén hoiyé de híyanor mazé. Ki hoiyé de? Furan zobanar no. Ehón zodi tuáñrattú háli ón, kiyá hínor mazé de tofsir Kuranor ayat asé, bout dhoilla asé, hádis asé. Hotá nelai de híyanot. Añár furan kilifot asé. Híyan 6 tarikor kilif híyanor mazé. Kiccú zodi onorar híyan aró duibar, dusára, tesára mortoba fúniba, aró beci gorí fúni, híyanot zoriya zodi tuáñra sóuc zodi bodolai no faro de óile, apno óile hoiyó de ín añárattú golti óiye, eén hoiyó. Toóu solibó. Tuáñra nizam mari táko de óileyó, añára buzí óim itará golti ehsas goijjé, eén hoiyó mone. Baki raká, dua goríba beggíne, Allar waste, Allaré, Rosuloré, Islamor dinoré saiyóre, nizoré, nizoré, nizoré nize sai, endila. Eçiyar hotá oçé loizai fit nogorí, héçiyar hotá oçé loizai fit nogorí. Allaye zeén hoiyé héen, Kurane zeén hoór héen, hádise zeén hoór héen, héndila, héndila. imandarir sáñte mumikká nizor zindigiré nize thík goró, zará niki gulú goróinna puzari ókkol asó. Yián aññí onorálla bóliyoré akéri adec. Sobse betar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.